بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس, ялхолгӀа урок. المفرد والمثنى والجمع. ХӀара вай урокан цӀе ю. Муфрад, иза цхьана хӀуманна тӀе нисвеш волчунах Ӏарбийн маттахь муфрад олу. Единственное число ю-кх иза. Вал-мусанна, шина хӀуманна тӀе нисвечунах мусанна олу, оьрсех двойственное число олу цунах. Вал-жамӀ, дуккхаллин терехь долу дош ду, цунах множественное число олу. ТӀаккха вай йийца йолийнарг исам, калимат кхаа декъе декъало, фиӀл, хьарф, исам аьлла дӀайоьдуш яра вай теманаш. Тахана якуну лисму, исам хир ю, муфрадан, муфрад хуьлу, ва мусанна, мусанна хуьлу, ва жамӀа, жамӀ хуьлу. То есть исам единственное число хуьлу, двойственное число хуьлу, множественное число хуьлу. Ал-исмул муфрад, хӀинца муфрад исам ю вай юьйцур ерриг. И муфрад исам, и хӀун ю? Иза, хӀува, иза исмун ядуллу Ӏала шайъин. Цхьана хӀуманна тӀе нисвеш волу исам ю иза, Ӏала шайъин вахьид, цхьана хӀуманна тӀе нисвеш волу исам ю-кх иза. Муфрад исам, цхьана хӀуманна тӀе нисвеш волу исмах Ӏарбийн маттахь муфрад олу. Мислу Мухьаммад. Мухьаммад цхьаъ ву, цундела муфрад ду иза. Миср, Миср ю, Египет. Китаб, жайна ду. Ӏилмун, Ӏилм ду. ТӀолибатун, дешархо ю, студентка. ФатӀимату, ПетӀамат. Туффахьатун, Ӏаж. МуӀаллиматун, хьехархо. Церан хӀаранах а хьаэцчи муфрад олу, хӀунда аьлча хӀинца цхьана хӀуманна тӀе нисво. Малхьузатун, примечание. Дуьххьарлерниг. Якуну лисмул муфрад, муфрад исам хуьлу, мунсарифан, мунсариф хуьлу, гӀолибан, дукха хьолахь. Мунсариф бохург кхоъ падеж йолуш, рафӀ, насб, жарр, трёхпадежный хуьлу боху. Мислу Мухьаммадун, Мухьаммадан, Мухьаммадин. Дукха хьолахь хуьлу боху шуна цо. Муфрад исам дукха хьолахь мунсариф хуьлу, тӀаккха дукха хьолахь хуьлуш хилча китабун, китабан, китабин. ХӀара мунсариф ю. ХӀара мунсариф хӀунда ю аьллачу хенахь, китабун, китабан, китабин. Кхаанний падежехь лелаш ю иза. И кхаанний падежехь цуьнан хьаракат кхийчаш ялахь, цунах мунсариф олу. ТӀолибатун, тӀолибатан, тӀолибатин. Иза а трёхпадежный ю, цундела иза а мунсариф хуьлу. Ахь тӀолибун аьлчи, тӀолибан, тӀолибатин аьлчи, иза ахь тӀолибатун, тӀолибатан, тӀолибатин. Ша цхьа дош аьлчи, маьӀна цхьаъ ду цуьнан, студентка олий маьӀна ду. И хийцадалар хьан оцу предложенехь деана долчу метте хьажий хийцало иза. Ва къад якуну гӀайру мунсариф. КӀеззиг гӀайру мунсариф хуьлу иза. Двухпадежный хуьлу. Мислу Ӏумару. ХӀинца хӀара Ӏумар аьллачу хенахь муфрад ду иза, иза двухпадежный ду. Ши падеж бен яц цуьнан. А ши падеж бен йоций муха хаьа иза? Цуьнан чаккхенгахь танвин ца хиларца. Ӏумару. Ӏумара. Цундела ши двухпадежный долуш долу, гӀайру мунсариф йолуш йолу исмангахьа чаккхенгахь танвин хуьлуш яц. Танвин ца хуьлу. ФатӀимату, ФатӀимата. ФатӀимати хуьлуш дац. Мисру, Мисра. Ахьмару, Ахьмара. Цо вайна хаийтинарг муфрад исам трёхпадежный хуьлу, муфрад исам двухпадежный хуьлу. Ясиру лисмул муфрад, и муфрад исам хир ю, гӀайрул мунсариф, гӀайрул мунсариф йолуш йолу. То есть двухпадежный йолуш йолу, единственное число йолуш йолу исам хир ю, мунсарифан, мунсариф хир ю, трёхпадежный хир ю иза, кхоъ падеж йолуш. إذا كان معرفا بأل. Цунна алций иза билгалйинехь, цунна ал тӀедеана делахь, алций иза определить йина елахь. أو مضافا, я иза мудоф елахь. Мудоф хилчи а хир ю. Двухпадежный ерг трёхпадежный хир ю, ал тӀедеачи а хир ю, мудоф елахь хир ю. مثل, масала, الأفضل. ХӀинца хӀара ал тӀедалий, أفضل иза غير منصرف ю, двухпадежный ю иза. Хьан ал тӀедеанчул тӀаьхьа الأفضل, الأفضل, الأفضل аьлла, кху и хьаракат кхийта цунна. الكواتب, الكواتب, الكواتب. ХӀара трёхпадежный хили, ал тӀекхийтар бахьана долуш. أفضل الناس. ХӀинца хӀара мудоф ду, хӀара مضاف إليه ду. ХӀинца хӀара أفضل бохуш ерг двухпадежный дара вай, и мудоф хилар бахьана долуш трёхпадежный хили цунах. أفضل الناس, أفضل الناس, أفضل الناس аьлла. مدارس مدينة, مدارس مدينة аьлча, хӀара مدارس двухпадежный дара, хӀара мудоф хилар бахьана долуш трёхпадежный хили хӀара. مدارس مدينة. ХӀара дош оцу дешах хоттар бахьана долуша трёхпадежный хилла مدارس бохуш долу дош. مدارس مدينة, مدارس مدينة. ХӀинца ахь оцу дешах хотта а ца хоттуш, деккъа مدارس хьааьлчи, оцу меттехь مدارس ала а ца ло. И مدارس аьлла, и трёхпадежный хила мудоф хила еза и цхьаъ, مدارس مدينة аьлла. ШолгӀа ал тӀекхийта деза цунна, المدارس. И ши хӀума ду-кх двухпадежный долчунна, двухпадежный йолуш йолу хӀума трёхпадежныйш ал тӀекхетчи а хуьлу, мудоф хилчи а хуьлу. Цул тӀаьхьа дерг. КхидӀа. ШолгӀаниг: يحذف تنوين الاسم المفرد. Оцу муфрад йолуш йолу исмангахь йолу танвин дӀаяккхур ю, إذا كان منصرفا. إذا كان منصرفا, и мунсариф елахь, مبدوءا بأل التعريف, أل التعريفций дӀадолуш и далахь. مثل, طالب аьллачу хенахь мунсариф ю-кх иза. И мунсариф юй хаьа вайна, цуьнан чаккхенгахь танвин хиларца, танвин тӀекхийча хиларца. ТӀаккха и оцу мунсариф йолуш йолу, муфрад йолуш йолу исмангахь ал тӀекхетчи, и ал тӀедеача, цуьнан чаккхенгахь йолу танвин дӀайолу боху. الطالب. ХӀоккхахь طالب дара, хӀоккхахь الطالب ду. كتابا дара, الكتاب. طالبة ду, الطالبة. غرفة ду, الغرفة. Цхьаъ и ду шуна. Муфрад йолуш йолу исмангари танвин дӀаер ю, цунна ал тӀекхетча. КхидӀа, шолгӀаниг, مضافا, и мудоф хилчи дӀаер ю шуна танвин. مثل كتاب, كتاب محمد ду. ХӀинца хӀара мудоф ду, и мудоф долчуьра танвин дӀайолу, и мудоф хилар бахьана долуш. كتاب محمد. قلما الطالب, хӀара мудоф ду. И мудоф хилчи цуьнан танвин дӀайолу. ТӀаккха дӀаяьлча муха хуьлу? قلم الطالب. ХӀоккхахь قلما дара, юха хӀоккхахь قلم الطالب, танвин дӀаяьлла. سيارة المعلم ду. ХӀинца хӀокху меттехь танвин ю, и танвин дӀайолу, и мудоф хиларций. سيارة المعلم. كتاب ك ду, كتاب ك. قلما ه ду, قلم ه. Доцца аьллачу хенахь муфрад исмангара танвин дӀайолу, ал тӀекхетчи а дӀайолу, мудоф хилчи а дӀайолу. КхоалгӀа и танвин дӀайолуш йолу меттиг. نكرة, иза накират елахь, билгал йоцуш, неопределённый и елахь, مقصودة, цхьа къаст долуш, цхьа Ӏалашо йолуш, بالنداء, кхойкхуш валахь. Хьо цхьа Ӏалашо йолуш, Неопределённый йолчу хӀуманега хьо кхойкхуш валахь, оцу меттехь танвин дӀайолу. Я раджулун ду. ХӀинца раджул билгал дац, неопределённый ду. Но хьо цхьа Ӏалашо йолуш цуьнга кхойкхуш вуй, я раджулу олий, оцу меттехь танвин дӀайолу. Имраатун долчохь, я имраату. ТӀолибун долчохь, я тӀолибу. ТӀаккха танвин дӀайолуш кхо меттиг ю, ал тӀекхеччий йолу, мудоф хилчий йолу, тӀаккха цхьа Ӏалашо йолуш, хьо цхьаьнга кхойкхуш валахь, оцу меттехь танвин дӀайолу. Цул тӀаьхьа муфрад чекхъяьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха алисмул мусанна, хӀара мусанна исам вай юха урокехь юьйцур ю, Дала мукъалахь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.